Jam 11.30 siang, sanak. Wah, tuah, tuah, sanak, sabaliak, sanak, tuah. Tuah, tu, tuah, mandaki, tuah, tuah. Tuah, nampak, sanak, tapek. Sabaliak, sabaliak. Sabaliak. Ah, tuah. Jam 11.30, sanak. Di Binu. Ah, tuah. Ayo. Hai. Apo di banda ni mah? Nyo apo lapeh soliak tu? Naiak sabaliak. Aduh. Ayo. Alah, nalup. Oi, kalera kamang tu, oi, kate, kate. Oi, talonsong ka ilia. Atu kate, kate, hayuang. Oi, talonsong ka ilia, mudiak liak. Naiak kate, kate. Atuh. Di rumpuak batuang kate. Ah, kate, kate, kate sinan. Nyo sinan kate tadi tu. Alah, dapek baun. Lah ilang apo, eh? Atuh, tarang suaro liak. Ang Sucil nampak di bawah, balakang. Oi, nan kumbang sawah apo, bilo baliak. Ah, nan ketek nampak jajak tingganyo. Aduh, lah kateh liak. Weh, nan ketek kateh. Belah nan duo ni kali naiak atehnyo tu. Kalua jam 11.30 siang, sanak. Oh, Kak. Kak. Ah. Hah? Lai naiak siko tadi, antah ma lalu tadi tu. Oh, lah di siko yo. Bisa jadi di bawah apo ko nyo lalok tadi ko, bawah cancawan ko. Iyo. Kan ari 11.30 nah namonyo ko. Iyo. Ana lalu kutiko mambajak iko dulu ndak? Kutiko mambajak siko dulu kan dalo lalu siko mah. Ah, mungkin itu takah ai. Iyo. Alah baliak tangah sanak. Alah video tembak sabanta. 11.30. Sabab ndak bisa lamo-lamo bana doh, karajo sadang nyabik padi ko ha. Assalamualaikum.